O na, dwi ddim efo fwy. Downloadio. Downloadio. Iawn, oce. Rhaid i cwitio allan y system a dod nôl mewn. Dwi'n mynd ar un. Dwi'n blaid, dwi newydd rhedeg allan o fwy. Oce, iawn. Oce. Am bod mi'n mynd i mynd o'n ni save and quit sydyn. A dyn ni pawb yn mynd eto, oce? Iawn? So, 3, 2... Nes i gael disconnected o'r server. Ie. Dwi'n mynd nôl mewn rwan, mae 2 munud, dyn ni'n oce. O, dyma ni. Gai joinio? Dwi'n mynd mewn eto. Oce. 3, 2, 1, dwi'n o mewn. Dwi'n pawb mynd owen? Yay! Man, sy'n dweud connecting to multiple game. Dwi'n methu gwneud sesiwn wrth nesaf. Pa'n poeni, felly na ni egluro, bydd y ddim sesiwn wythnos nesaf, oce? Ac mae'r hyfforddiant hefyd, so bydd y ddim sesiwn wythnos nesaf. Ond, dyn ni'n gwneud rhywbeth mawr wedyn. Helo? Hei, Elsie! Wow. Oce. Dwi'n loadio Minecraft rwan. Oce? Gai dipyn bach o fwyd? Oce, gyd. Okay. Ooh, fancy. Iawn, felly dilyn y ffordd, dwi'n tynnu chi i lle dyn ni'n neud nesaf. Hooray! Iawn. Yes. Diolch. Perfect. Oh my god. Oce, na i nhw dipyn bach o pren. O, beti. Tara, pet. Very nice. Pet, don't slap me more of it. Felly, be dyn ni heddiw, newch chi weld, ddim yn ffigur yna, newch chi wybod, na dangos sgîr o be dyn ni'n gwneud heddiw yma. Oce? Yeah. Dwi joinio rwan. Brilliant. Reit, Waw, 8 ar y server yma heddiw. Brysur. mae Diamond Axe yn helpu i'r coed yma. Yes! Dwi'n sori os da chi gallu clywed dau cwn yn barcio nhw. Oeddo. Dilyn y ffordd, a dyn ni thordaeth y geirydd. Yn ymwneud yno? Rhywun gadael mynd o'n ôl wedyn dim ond. Eta, fe ddech yn poeni pawb, dwi wedi cyrraedd a dwi yn y byd. Pedwch!
Helo, Daf, chdi sy'n yma? Hai, Daf, ti'n iawn, si? Da iawn. Wii. Eita, ydy nhw gwybod beth maen nhw'n neud, gwydd? Dyn ni'n y ffordd o'r hen castell, ac dewch chi'n gwybod beth sy'n yna. Ie, be ydyn ni? Iawn, ti'n gyrraedd, Na dwi'n dweud. rhywbeth flatio. Sgyn nhw'n bwyd? Na, i ddod o bwyd i ti wan. So, ie, dilynwch y path bach na. Di pob yn y castell? Helo, helo, pob yma. Dwi'n gweld slime ball, dwi'n gweld Adeiladu. Yes, Ia, dilynwch fi ag ia. okay. Ti'n yn lle gywir, Daf, dwi'n meddwl. Dwi'n want gyda tree help hunger bell. Oce, na i Mae'n ddod o. gynnau, e? Sbiwch wan, na i wneud hyn. Ydych chi... Bitwch yna, da chi isio. Fi ar full hunger bells fo. Cheers. Ti'n dwi'n cacan fi, slime ball? Ti'n dwi'n cacan fi? Mae rhaid i gael o, mae fod yn cael ei alw. Da iawn, rhaid. Oe, diolch yn fawr ta. Ffordd yma de. So, da ni'n dilyn y llwybr yma i fynd teg at Castell Aberlleiniog rhan 2. Rhan 2. Dwi'n mynd ar gwyliau ar y 5th, so eich bydd i ddim ar rai. O, dos am sesiwn ys nesaf yn i weld si. Iawn. Mae yna creeper. Na i trio lladd. So, dilynwch y path. Dwi'n cael y fwyd yn barod. Do! Iawn. Fi newydd Ie, wneud. disgwyl. Y peth yn amdano update fer Minecraft. Mae na fel piglins na. Diolch yn yma. Fylch ti allan. Iawn, so grandwch yn astudio di gwydd o'n, oce? Iawn. Oce, so felly, dyma Castell Aberlleiniog fel fedrwch chi weld o heddiw. Iawn. Felly, pardon. O, pa poeni o'r sadl, dawch yma'n sydyn wan iawn i rando ar beth ni'n siarad heddiw. Oce? Iawn. Felly, dyma Castell Aberlleiniog fel mae o wan heddiw. Oce? Felly, be dyn ni eisiau gwneud i ail adeiladu o. Oce? Dwi wedi cynnwys lluniau ar y disgol. A dwi'n chi helpu pawb gweithio fel tîm wan iawn i ail adeiladu'r castell. Di pawb yn dall? Yep. Do, beth ti'n meddwl bod ni'n angen fel adnodd? Beth dyn ni angen mwyaf? Pawb yn gael do? Helpu, Dad, ti'n gael do? Ynddo. Beth ti'n meddwl dyn ni angen mwyaf ar y funud? I adeiladu'r castell yma. Ia'n union. Felly, chi'n dilyn ni fe yma iawn, mae'n y ffordd, dan di orffen eto, ond sydd o lawr... Ei, slide ball, fight. Ddinbych, iawn. Iawn, lawr yma, mae'n mwy glaw arall, oce? Lawr yma. Felly, mae Caleb yna ar y funud yn mwyngloddio i gael lot o caneg i wneud stone brick. Oce? Pickaxes a falle, gofynnwch, ond beth ni eisiau gwneud ydy eisiau gwneud gymaint o'r castell y bosib. Ac yr wythnos dwytha ar y criw di mercher, wneud yn anhygoel. Nath wneud yn mor dda. Felly dwi eisiau gweld os ydych chi'n wneud mor dda a nhw heddiw yma. Oce? Iawn. Felly mae gen i 5 munud i bwrw ymlaen. So Daf, os ti'n mynd lawr ffordd yma, Daf?
Rwy'n gwylod fan'na. Ar fan'na. Na ni. O, Iawn. slime ball. Ti eisiau gweld pets fi? Hold on. Iawn. Ie, go on, e. Iawn. Ie. Dwi'n Ocê. mynd i roi cacan yn y castell, de? A cacan just tu allan i'r mwynglawdd. Brilliant. Felly, beth ydyn ni eisiau gwneud i gweithio fel tîm, iawn? Un tîm wrach adeiladu, tîm arall i mwyn głofi. O, secret food. Ie, ie. Sy'n mynd Fi yn mainio. Iawn. Mainio. Pwy sy'n eisiau mainio, sef mwyn głofi, adeiladu. Fi mainio. Allan stone neu stone bricks, da ni'n mynd. Stone bricks. Stone brick. Stone bricks. Os da chi eisiau, gei Stone pawb defnyddio furniture. Os da O, chwarae teg, Caleb. Helo, miaw, miaw. Dwi yn y bwrdd. Helo, mwy o miaw, miaws. Dwi'n mynd i roed save. Miaw, miaws. O, lava. Pet. Dyna dwi ffilm. Stone. Lava. Lab. Miaw, miaw, very free. Goodbye. Miaw, miaw. You are a big meow, meow. Cadwd. Helo. Na ni. Ydyn ni eisiau un tîm wrach i adeiladu ac un tîm i glofio, oce? Reit. Oce, dwi'n mynd i bildio dipyn bach o'r castell. Os da chi eisiau mynd i pickaxe fi, mae just yn chest workshop fi. Ti'n clywed hynny? Ti'n clywed hynny? Diamonds yma. Helo. A dwi'n get diamonds. Not efo pren. Sgen son stone cutter. Nes i ffeindio diamonds. Pardon? Mae'n stone cutter lawr yn y mwynglod. Fydd Caleb ddangos i gymau o. Ie. Ie, mae'n stone cutter yn fyma. Lle? Diamond pickaxe fi di torri. Iawn. Paid y poeni, os ti eisiau diamond pickaxe fi, gei di mynd yn y chest. Yn Hei. Rwy'n yn gallu coordinate. Cacan! O, hwn yn dream fi. Ti'n gwyd? Lle iawn? Hynny. Petstone slab. Ti'n hoffi petstone slab fi? Yep. A petstone slab team. Really. Redstone slab. Petstone slab ydi fi. Ti'n aml ti? No. Dwi'n caru petstone slab fi. Look at this guy redstone. Be, gyda chi stone slab fel pets? Ie. O, O, Oh, Wow. no. Oh, no. pam nes i ddim dod pickaxe? Pam nes i ddim dod â pickaxe? dwi'n meddwl nes ti eistedd yn y tân bach i'r hir. Ie, dwi'n gorau torri y stone bricks ma hefo llaw fi achos nes i ddim pickaxe. Lle mae'r plen? Mae jyst dim past wedyn, ie. Mae'n gofyn o'r stone a stone. Dwi'n cael ysbaid da y stone.
Oce, ti'n gwybod, fi methu wneud hwn. Gorau gael pickaxe. Nôl i workshop fi. O, nes i anghofio fod yn y tŷ ar fi'n gorau torri stone bricks efo llaw fi ar y fi betha ddim pwynt wneud hwn, so nes i. Dwi jyst yn mynd nôl. Ww, cacan, nam. Dwi gyda 41 redstone. Byrnio I dell. Ie. So, Delilah, ti di byrnio dom? O, helo, Cath. Mae'r Cath yn actually licio fi. Seat. Nid Cath just mynd mewn I secret smelting room fi. Ar ei ddau fi. Delilah, Ie? dwi di neud pickaxe sydd chdi os ti isio fo. Ti'n groffi'n pawb, da iawn ti. Nam. Dwi ti eisiau gwneud y waliau fel gap yn y canol? Pardon? Dwi angen bwyd. Oce, reit. Dwi efo pickaxe fi. Nes I dysgu. Gwynblaidd. Ia. Gael ei scaffolding achos dwi'n gallu lot o fy wal. Ia, so dwi'n gallu wneud y... Iawn, oce, na dod o scaffolding I ti on. Dim fanta. Nawr ffordd. Oce, ti'n clywed. Do, ti'n clywed yma? O, diolch. Ti'n gallu dweud rho fi achos nes ti gweld fi trio parkourio I fyny. No, dwi'n colli Da gyd. iawn, mae'n siapio a groffion. Diolch. Da. Da iawn ti. Ti'n gwybod beth sy'n really annoying? Ti'n gwybod beth oedd yn really annoying? Nes I gael... Ro fi'n mynd... Ro fi jyst yn neud y wal a ro fi hefo un bloc ar ôl a ro fi di rhedeg allan. Anlwcus. No! Dyma ni dda I ti rhaid I mewn. Nes I gweld yr explosion na fyd. Nôl I workshop fi. Ta bod yna just diamonds yn fama? Sorry? Diamonds? Ia, mae yna just diamonds ar y llawr yn fama. Cadw ni weld? Delilah, newn ni swoopio I mewn Oh, no. You can't.
Weird. Mae yna lot o... Come on. Oi! There you go. Reit, dwi'n mynd I nôl dipyn bach cobblestone yn y mine. Esgus o ddech fi'n Cath, be wyt ti'n neud yn y mines? Gweis? Ia. Byddai'n ôl 5 munud, oce? Dwi'n gorau neud bod sydyn. Ia. Dwi'n mwy o brand nad yw'n ffynnu, dwi'n rhaid i'r logs yn lle o'n fan. Hefyd, gadael yn swydd yn mynd. Pwy sy'n deirio fi digio straight down? Rhaid. Fi, na. Oce. I di farw. Ti'n gwybod be? Mae dyn de. Ond gyntaf dwi'n mynd I roi bob dim yn y chest. Dwi'n mynd yn mynd gael pickaxe fi. A dwi efo lot o iron hefyd. Dwi'n just yn gallu pickaxe newydd. Reit, oce. Dwi'n rhoi netherite armor fi off. Wel, so roedd I ffindio. Reit, oce. Dwi'n barod am y de. Neb dwi'n rhywbeth, oce? Dwi'n o caled. Reit, oce. Dwi'n neud o, dwi'n dechrau. Mae o beth. Oh, god. Fe ti di marw? Dwi at bedrock a dim byd drwg digwydd. Dwi hwnna'n anlwcus. Wel, roedd hwnna'n lwcus, ond roedd fi eisiau rhywbeth mwy exciting. Ei, pwy na dwi'n netherite armor fi? Diolch. Mwy o redstone. O, dwi di hitio bedrock. Iawn, dwi'n mynd I adlad y Castell. Go. Oce. Byna golden pickaxe. Mae'n smooth stone wrth y castell I cael. No. Mae yna car! Dwi'n ladu'r rhaid. A bod oes neb arall. Pa badlad? Iawn, beth yn newydd ydy un tîm I adeiladu, un tîm I gloddi, oce? Gai fod ar tîm adeiladu? Mae fe'n I chi, gawch chi drafod y mysg i'ch gilydd. Oce, na I bod yn tîm... Dwi'n mynd gael to stone. Na I fod yn tîm dim loot o gwbl. Na I fod yn tîm... Mae yn sec I mi. Actually, put mine in redstone and golden pickaxe. Oce, di ti'n... So, dwi'n put mine in redstone and golden pickaxe. But un ingot sydd yn dŵr. Dwi'n bwced. Na, ti'n sir. Na. Darian. Oce, come on. 2 munud. Wel, dwi'n lwcus bod fi ar y tîm cloddio, am bod fi wedi meddwl na fi gynt ddim boddi o'n lafa. Dwi ar y tîm cloddio, so mae yna lot o pethau drwg sy'n gallu digwydd, ond dwi'n risgio fo. Dwi'n risgio fo am y castell.
Na ni, da iawn. O, das ni gwestiwn mynd i laf o ganolda. Reit, mae mam yn deud i fi, da ni'n munud. Okay. So, sorry os dwi'n gorau wneud quick move a just exit your world. Pa'r poen i cael yn ei dall. Reit, oce, dwi'n mynd... Oce, dwi'n mynd... Oh! Oce, reit. Dwi'n mynd nôl... Gred. Hanno, yna jyst nôl dipyn bach o stone. Stone, cobblestone. Ca! Ti ddim yn fod i bod yna? Dos. And please careful in teleportio fi how dwi'n sôn. Ti'n cael teleportio. Okay. Oh, hello. Diolch. Pickaxe, Dwi'n explorio'r cave ma. Iron, mwy iron, gold, coal. A pwy sy'n adladu Castell gwan? Sdim ots. Pwy sy'n adladu? Dwi'n mynd nôl i mainio fan. Mainio. Dwi angen pickaxe nhw. Mae Xbox fi mewn massive lag spike. Oce. Reit. Os mae rhywun eisiau stone bricks, mae yna cobblestone yn smeltio. Helo. Mae yna cobblestone yn smeltio yn tu bach fi, a mae yna stone cut. Da chi eisiau wneud o mewn i stone bricks. Ti'n gwrando ar hynny? Pwy sy'n y tîm adeiladu? Iawn. Pwy sy'n y tîm adeiladu? Y da wneud y chi'n adeiladu? Dwi ar y tîm adeiladu bod os mae gamer girl. Iawn, oes, mae cael yr ydy, mae'n stwff yn y mwyglaw yn barod iawn, yn i'w workshop bach o fan'na. Os ti eisiau gael y brics fan'na, mae cael drai stwff yn barod ti'n neud dau. Precies sy'n gwneud mae'n stone efo wooden pickaxe sy'n gwneud. Oh gosh. There we go. Okay, sorry, do fi'n meddwl... Sorry. Okay. Ti'n gwybod beth
bysa'n helpu fi? Fysa chi'n bach o coal smeltio? Dwi wedi gwneud 2 stone cutters, so dwi'n rhoi stone cutters yn y castell i fama. Ia, da iawn. No, a wedi gwneud cwcedi, a bod yn gwneud siŵr yn gwared o'r wlad. Gwynflaith? Ia. Gai chestach Good job, buddy. stone. Gai chest arall i roed smooth stone i mewn. So, os pan dwi'n mynd, geith pobl arall defnyddio smooth stone yn y chest. Neu geith y tîm adeiladu. Oh, helo. Helo. Helo! Helo. Helo. O, dwi'n mynd i deud helo. Fyna. Fyna, arach fyna ti. O, grêt. Reit, oce. Mae yna stone a smooth stone a mae yna dipyn bach o smooth stone yn y furnaces a mae yna smooth stone a mae yna stone bricks yn chest. So, yn chest yn workshop fi, so da chi eisiau fod yn hynny? Ia, ti'n gyda'n dyfalad. Oh, oops. Oh, too much. Okay. Stone bricks. Okay, stone. Oh, mwy na 6. Di bron iawn hefo 2 4 pleisio. Ti'n gwybod beth i gael stone? Ti'n gwybod beth bysa'n handi gael stone? Silk touch. Os da ni efo silk touch, bydd ni'n gallu gael stone. Hwna'n rili hawdd. Lapis. Dwi'n hoffi lapis. Dim diamonds neu emerald, ond... Pawb yn iawn am fwyd? Ie, am y funud dwi yn. Pwynt stan fan'na, os da ni gyd efo silk touch, dim cobblestone, fydda ni'n gael stone. Mae silk touch yn gallu bod yn annoying, ffordd yma, os ti'n siarad o'r pickaxe, nes i silk touch. Dwi'n cael furnace yn bod ni'n meddwl y pickaxe. Reit, dwi'n ffeindio mor Ti'n iawn, Elsie? Sorry pawb, dwi'n mynd wan. Oce, diolch fawr iawn. Mae pethau'n y cobblestone yn y stone yn y furnace a mae yna stone bricks yn y chest. Oce, tra. Diolch am eich met! O, chwarae teg. Mae'n dweud lot o'n so di pawb eisiau stwff yn y stwff yn i workshop bach o hwnna, oce? Felly helpu hynny. Lot o cacennau gwybod sefyd os da chi'n mynd yn llwglyd, so dyle hynna ddim fod yn broblem, guys. Dwi'n llawer o... Lot o stone bricks, and just a lot. Dwi'n dod ar lot o stone bricks yn ei lan, o beth yn mynd crafft yn dweud.
Dwi'n excited i mynd ar gwyliau Gyd ti'n mynd, ar y Elsie? ffit, ond dwi angen i eistedd yn y car am 6 hours. Don, gyd ti'n mynd? O, ti'n cofio ti... Isle of Wight. Na, ni, dwi'n cofio ti sôn o'r bwyta. Dwi fi angen i eistedd yn y car am 2 awr, dwi'n gwisgo masg am awr ar y coch. Och. Dwi'n ei wneud dechrau sy'n fod o. Bydd o'n worth it fo? Bydd o werth o. Rwy'n maen o bobl sy'n gweld. Oce, mae'n achos o fyny, dim fi'n lwcus. Nes i gael lot o cofio. Dwi'n ffeindio zombie spawner. O, da, sori o. Oedd fi efo torches, so nes i just... Enderman, paid a hitio fo. Dyna byd yn chest yn fel bottom flash o... Beth mi dy iron? Mae yna Enderman fy ma eto. Oe? Lle ti, Gwyth? Dwi yn... Neu beth arall gan i, gyd pobl gweld yn nhw'n... Mae'n di ddiolchio. Cymlaen. O beth syml di o, ond... Mae'r ogof mewn twch. Mae'n efo ogof yn twch. Gyda fi presant i pawb. Na wneud gada fi just crack fo. Gallu upgradeio iron. Dwi'n maen i'r popeth efo hwnnw. Ti'n help am yna, Daf? Iawn. Dwi'n dod o'n, oce?
Hei. Oce, aros y funud, na, dwi eisiau mynd i gael torches i chdi. O, dwi'n meddwl lot o brosiect. Oh. Oh, hello. Ooh. Wow. Guy diamond pickaxe. Dafydd, nag. It's barely ever been. Ia, beth dwi'n neud da, beth dwi'n neud torch. Boom. Torch o fanna. Torch o fanna. Fanna. Beth ti eisiau slime ball? Huh? Oeddech chi eisiau rhywbeth mewn chdi? Yeah, diamond pickaxe, because my gold pickaxe we at a brink of extinction. So. Wel, dyna sy'n ffordd dramatig o ddim o blon a torri. Dwi'n meddwl cos bod ti'n cael bod ni. Dwi'n meddwl yn y grigio'r air. Diolch. Croes y tad, oes. Sut ydych chi'n iawn i fyna, by the way? Waw, dwi'n cael air. Gyda chi? Ti'n sy'n eich... Gyda chi? Cwestiwn ydy dde, sut ydych chi'n mynd o yma? Gyda chi? O'n i'n gorau neud twll. Fi nath y twll yma, by the way, Gwys. Iawn, oce. Na ti symlawr hwnna? Ond dwi'n gwybod sut nath nhw fynd yna i gychwyn o fi. Iawn, oce. Mae'r enderman man, dwi'n newydd i mewn ac eraill. Iawn, lle chi'n maen mynd lawr o'r dofn yna chi. Da ni eisiau angen lot o garreg gwan, oce? Stone bricks da angen lot o wan. Iawn? O, da ni angen mwy o wood. Da ni angen mwy o wood. I just want to stone. Dwi'n meddwl yn Gachan. Ydy hwn yn gallu neud... No! No. Nice. Dwi ar 2 ha. O, ma'na cacenna fyma, lle wyt ti? Wrth y dafa. Yma. Un dafod masif. Iawn? Ynddo, diolch. Pwy sy'n cymryd That's a tad. air fi? Dwi'n cwrdd yma monster here. Mae yna rhywun wedi cymryd 2 bit o air. Monster here. Dafod mawr. Mae'n cael dafod mawr. Dwi eisiau gwybod ti, Gwys. Dwi'n weld ti eisiau. Teleportio fi. Edrych fyny.
Ti'n dod fyny, Ie. edrych ar fannau. O, Edrych ar fannau. Da ni'n agos. Dwi'n mond Os da ffordd yn uno, mae'n cool. oce, so beth ti eisiau neud? Llenwi fo? Ydw. Llenwi fo ti eisiau? Na, dwi'n mynd i ddadlo fel yna. Nes i meddwl ar Minecraft fod yma hwnnw nes i down. They tried to hug lava. Dwi'n fod i roi gyda stone ma. Ti eisiau... Stone brick. Stone brick, so dyna fo. Dwi'n meddwl bod chdi eisiau'r layer yma, stig gwis. Layer yma, sorry. Y layer, hwn. Oh no. Please gei fwyd teleportio fi. Ne, mae'n fel... Dy sgwyddi falle. Be ti eisiau? Sorry, Elsie. Please gei di teleportio fi i'r mine oherwydd nes i trio nofio mewn lava. Da hynny ddim yn dwaith. Ia, beth na ydy... Pwy sy'n y main? Pwy sy'n y pwynglodd? Oce, na ni. Nid fel ne. Dyna ni gweithio? Diolch. Reit, so. Wow, Chris, wow. Wow, ma Castell di'n ysbran ond o fanna. Ti'n gwybod? Just pontio da ni. So, Mae'n amazing. ti'n gwybod? O, oce. Iron fi. O, rhy gynnar, ie. Dwi'n cynnig iron fi. Dyryd. Dwi'n gael chest yma hynny nes i rhoi lawr oherwydd oedd o gyda gyd o stone fi mewn. Dwi'n meddwl nes i rhoi stone fi mewn y chest. O, nes i ddim gael chest. What a lot of gold. Rail? Ti'n gweithio am rail, ni? Iron man. Ti'n angen Minecraft, ni? Ti'n mynd i Minecraft yn y ti? Iron, I kill Minecraft. Chest, ti eisiau? Minecraft ar y chest. Ti eisiau glo? Ie, Fine ball. lot. Oce, hold the bot, iawn, 2 funud. Hwna, wydd hwnna. Wy be. O, na, dwi ddim eisiau sbwr. Ha! Please gei fwyd teleportio fi, dwi'n sôn eto. Ti eisiau teleportio? Ie, please. Teleportio i fi, dwi'n y castell. Iawn. Dwi'n efo lot o stone bricks, beth dwi'n fod i wneud ar yma? Adladu'r castell. Mae gen ni 2 munud ni off eto. Go. Dwi'n teleportio gyda, mei? Iawn.
Pa mor dal? Chdi Matt, mae yna cwl yn y gyd. Yay, gonna be finally 1 stack o stone bricks. Ti'n cael stone bricks? Ti'n cael bunch o stone bricks? Dwi'n y stack. Just eisiau dweud chi de, mae yna loads o smooth stone yn lle oedd Caleb yn neud ei stwff lawr yn y mwnglaw. So mae yna tua 130 o smooth stone i gyd. So mae gennych chi 3 munud i ddod i nôl nhw, os da chi eisiau nhw. Lle mae nhw? Smooth stone ydy. Yn y mwnglaw. Yn mwynglawdd llef Caleb. Nath mam fi dechrau wneud yma sy'n defnyddio ar y cwch. Da chi wedi gael y smooth stone, ond mae yna fwy. Pwy sy'n newid fod yma wan? Wain? Ia. Mae loads mwy yma, sfia. Yn fyma. O, A wedyn mae yna smooth stone, so chdi fyd. Neu stone cutter, sori. So, i chdi gael loads o smooth stone. So, cyn i ni fynd off hwn, da, wedi gwneud loads o wal la. ia. Iawn, felly cofiwch iawn, does yna ddim sesiwn wrth nesaf, ond dyn ni'n gobeithio wneud peth mawr i'r wythnos wedyn, oce? Iawn. Caleb, di bod yn brysur, do? So, chwarae teg iddo fo. Hefyd mi wedi trapio lot o cathod, ond... Di ddeud dim byd am hynna. Y cathod na gyd, ie? Ia. Fi'n geisio bod yn ôl... Na. Na. Dyna ni, ie, dyna beth mawr wythnos nesaf, wythnos wedyn, sori.
Iawn. Oci pawb, iawn. Felly, da ni ddod ar sesiwn I ben yma. Diolch fawr iawn I chi am mynd ofni, heddi yma. A dyna ni weld chi mewn pythefnos, oce? Iawn. Elsie, mwynhad, wyliau? A dyna ni siarad chi mewn pythefnos, oce? Good. Yo, guys. Diolch chi.